Ini ini kenapa ini? Ini gamenya rusak kah? Ini tiba-tiba keluar sendiri. Ini ada apa ini, ngebug kah atau ini gimana nih? Aduh. Lagi story juga kaget tiba-tiba keluar. Aduh, teriak kan tadi langsung. Aduh. Refleks gitu loh. Ah, parah ini. Tadi udah bagian deg-degannya itu loh. Aduh. Tadi udah bagian cutscene-nya itu. Aduh. Untung tadi gue kira tadi videonya kehapus atau nggak apa. Terserah lah, bodo amat. Gue udah, oh gila, apa ini? Ada apa ini? Aduh, gimana sih, kesel gue lama-lama. Kamu diam, Haji Mari. Aku lagi serius ini. Aduh, tidak. Masa ngulang sih? Serius? Ngulang? Diam kamu, Haji Mari. Aku lagi serius di sini. Mana anjir, lama banget. Loading doang. Tadi udah serius gitu. Tadi kayak udah dihipnotis, kayak bagian uya-kuya gitu loh. Kayak gimana gitu. Anjir, ini ngulang nggak? Ngulang kah? Oke, ngulang. Berarti gua oh enggak, ini udah ada itunya. Nah, kita aduh. Kacin. Enggak. Udah ini udah. Nah, nih. Aduh. Apa? Gak ada? Kok 2? Lah, satu lagi punya siapa? Wah, ditipu dong? Lah. Lah. Anjir, kena plot twist. あなたとアベンチュリンさんの関係は決して良好とは言い難い。そして私は知っている。あなたが何よりも知識の追求を優先する真の学者であるということ。それが分かっているなら、一人前の学者は自分の立場をわきまえ、つまらない尊厳のために大事なものを失ったりしないことも知っているだろう。Aku nggak ngerti ini ada apa. もしあなたがファミリーに協力してくれるなら、性格に関する私たちの研究成果を全て差し上げましょう。ファミリー以外にそのような知識を共有しようとする派閥がないことはあなたもよく知っているのではありませんか。Tergoda kah? 言ってみろ。僕に何をしてほしいんだ。 Wah, tergoda dia. アベンチュリンさんの計画の全貌を教えていただきたい。君たちは彼の奇跡を取り上げたんだろう。羽を抜かれたクジャクは飛べないぞ。しかし戦略投資部の10名のエリートたちには強い団結力があり、カンパニーの利益のために手を取り合っていると聞いています。 Lah, terus apa yang lo harapin anjir? もう少し分かるように言ったらどうだ。アベンチュリンさんが差し出した奇跡は本当に彼のものなのでしょうか。 Iya sih, yang hijau punya siapa tadi ya? 彼が他人の奇跡を渡したんじゃないかと疑っているのか。銃の赤心の団結力を買いかぶりすぎだ。彼らにとってあれは命よりも大切なものなんだぞ。ですが彼が狂ったギャンブラーであることはあなたも知っているでしょう。勢いがある分警戒もしなければなりません。彼と同じ考えのやつがいるとは思わなかったな。まったく、君は一度精神科医に見てもらった方がいい。Segitunya kah? 箱を持ってきてくれ。奇
奇跡が入っている箱は特別な作りをしていて、カンパニーの幹部や関係者でなければ開けることができない。 Oh, dia beneran その中に含まれている。 bantuin demi Stellaron? Serius? お願いします。残念ながら君の推測は正しかったようだ。 Jadi itu bukan miliknya? 金色の石ですか。クリフォトの生体の光と同じ色ですね。これは彼が君を欺くために用意した言い訳だな。銃の石心は自分の石で奇跡を掘り、唯一無二の輝きを放たせる必要がある。それを君に教 Tapi え kok た tadi りしない。 sebelumnya ada dua? Hijau sama そ ini? してこの金色の石はトパーズの別名は黄 Gua tuh punya 玉、 topas? 砂金石ではない。 Lah dicuri dong? 彼を問いただすか。まだその必要はありません。それよりも私は彼の奇跡が今どこにあるのかを知りたいですね。 Wow. 一番安全な場所、君が絶対に思いつかないような場所だ。そもそも彼は隠そうとはしていなかった。 Oh, di tempat 最 duit. 初からあの奇跡は君の手の中にあったん Oh, だ。 yang hijau berarti punya dia dong. Tuh kan? なるほど。このバッグ、命よりも大切な奇跡を安っぽい宝石の中に混ぜ、謝礼金と偽って預けるとは、いかにもアベンチュリンさんらしいやり方ですね。 Ah, gua ngerti. Anjir licik banget, そ cu. して後で何かしらの理由をこじつけ、君の注意をそらして謝礼金を取り戻そうとしている。これは賭けだ。 Anjir, dia emang bener pinter sih. Fix, kamu sepertinya sepantaran sama Detektif Conan deh, Rasio. 博 Aduh, 識な教授、ご協力ありがとうございました。ファ anjir. ミリーは Gila, 必ず ini 恩 dia 人 dihianatin を gak 得 sih? ると約 Aduh, 束し sakit ます。 hati gua. Gila, aduh. ならず者については相応の恥辱が与えられることを願いましょう。 Aduh. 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 あなたに目の肥えたご友人がいたおかげで、あなたのキャリアに完全な失敗を付け加えることができました。 Gamblingmu sekarang jadi 99,9%. 本性を表しましたね。ついでに言っておきますが、今のところあなたに残された時間は Mayat あと juga. 17システム時間です。 Mayat この時 juga. 間を大切にして失敗 Bukan. の余韻 Oh, をしっかり mungkin と di 味 dunia わってください。 dunia mimpi. Aduh, もう maaf 少 guys. しはっきり言ったらどうだ。先ほど私があなたに施したのは調和の洗礼。あなたは神の光の下で忠誠を見せるべきでしたが、身勝手にも嘘をつき、洗礼を審判に変えてしまいました。私にはそれを解く理由がありません。 Oh. これが調和？束縛と強制の上に成り立ってるのか？それは誤解です、アベンチュリンさん。刑罰とは不真面目なもののためにあるものですが、私はあなたの不屈の心を見て、 Ini kenapa jadi saling あなたが memanfaatkan 性 deh? の可能 Tapi 性を perasaan 授ける tadi ことにしたの Turin で yang す。 pertama pengen manfaatin. Sekarang Jisun deh yang pengen manfaatin. あなたは無境から出ることも仲間と交流することもできません。あなたに与えられた道は2つだけ。それは約束の期限内に私の試練を達成できるかどうかにかかっています。成功すれば調和のハーモニーに溶け込み、ファミリーの一員になることができる。失敗すればエターナリオンの怒りを買い、果てしない深淵に落ちることになる。ですから先ほどは今のところと言ったんです。Gue bingung siapa yang jahat, Cok.
どっちにしても僕の末路は変わらないみたいだな。 Iya sih. Yang satu nyatu, yang 確 satu かに私 jatuh は sama フ aja ァミリー ini. に潜む悪を外部から見つけるための使用人を必要としています。そして私は内部から粛清を行い、17システム時間以内に真犯人を捕らえる。その時が来たら、あなたの発見を私のものと照らし合わせます。私たち2人の判断が一致するか、あるいはあなたがより多くのものを提供することができれば、ソは本当の慈愛と誠意を Aduh, あ ceritanya なたに terlalu 与え berat てくれ nih. るでしょう。 Ini ceritanya bahkan lebih berat daripada Xianzhou. 恥知らずな偽善者め、僕の全てを奪った上に真実を教えろだって。そんなの不公平だ。君たちの金の匂いが充満した遊園地じゃ金がなければ何もできない。これはあなた個人の正義の行動。ファミリーの助けを借りるべきではありません。どうぞ、あなたのバッグはそこにあります。その安っぽい宝石で全てを手に入れられるでしょう。それこそギャンブラーが最も得意とすることではありませんか。さあ、言ってください。アベンチュリンさん、あなたは自由だ。私はここで吉報をお待ちしています。 Aduh, kayak lagi ngeliat drama film anjir. つまりこの会合は取り調べでも何かの話し合いでもなく、ただの死刑だったってことか。まさか。アベンチュリンさん、私は本当に知りたいだけです。偶然彼女の殺人現場に現れた通りすがりの人物が何を発見できるのかをね。ああ、そうでした。行く前に一つ個人的な質問をさせてください。まだ何かあるのかい？ Waduh, kelihatan banget tuh marahnya. あなたは本当にこの世界を自らの手で滅ぼしたいのですか？Hah? カカワーシャ、どこに行ってたの？怪我してるの？それを取り返しに行ってたんだよ、お姉ちゃん。あの人たちのところに行ったの？危ないじゃない。こんなネックレス食べれるわけでも飲めるわけでもない。これがなくても生きていけるけど、弟のあなたはいないとダメなの。もう二度とあのカティカ人たちにも近づかないって約束していい？ Apa ini? お Aduh, 姉ち gue ゃん、 merinding. そんなに怖がらなくても大丈夫だよ。バカなカティカ人なんかより僕の方が頭がいいから。あいつらとゲームをすると絶対に僕が勝つんだ。勝つ？一体何があったの？詳しく教えて。あいつらと賭けをしたんだよ。砂漠の2羽の鳥と僕、どっちが先に死ぬかってね。それで僕が勝ったんだ。あいつらは僕がイカサマしたんじゃないかって疑ってたけど、そんなことしてない。ちゃんと正々堂々勝負したんだ。あなたなら勝てるだろうね。あなたは昔から運がいいから。その幸運は地母神からの贈り物なんだよ。でもだからってカティカ人と張り合っていい理由にはならない。彼らは血に飢えていて残酷で強欲なんだから。お父さんとお母さんのことを忘れないで。これはただのネックレスだけど、カカワーシャ、あなたは私の最後の家族なの。 Aduh, gue mau nangis. Aduh, gimana sih? お姉ちゃん、 Apa sih? ごめんなさい。僕、お姉ちゃんに喜んでもらえると思ったんだ。これはお母さんの形見のネックレスだから。もう
んなことしないよ。Aduh. もちろんネックレスは大事だけど、 Aduh. 私にとってはあなたの方がずっと大切なの。だって最愛の弟なんだから。あなたを Ini cerita siapa 責め sih? るつもりはないけど、お母さんの言ってたことを忘れないでね。苦しみと貧困はチボ神の試練。でもチボ神は私たちにチャンスも与えてくれた。それがあなたの幸運だよ、カカワーシャ。あなたの幸運は私たち、全てのエビキン人にとって Jadi 最 semua も suku 貴重な Afgin 宝 pasti 物な punya の。 keberuntungan. Bentar, Afgin. あ Oh, なたはチボ神の Aventurin. 祝福を受けた子供で一族を幸福に導ける。だからちゃんと自分の身を守って苦しみや貧困を憎まないで。わかった。 Oh. 言うことを聞いてチボ神に誓うの。わかった。僕はチボ神に誓ってこの財産を守り続ける。でもお姉ちゃん、もし3つの目を持つチボ神が本当に僕たちを見守ってくれてるなら、お父さんがリュウサに飲み込まれた時どうして助けてくれなかったの？お父さんはチボ神に捧げる供物を用意するためにカティカ人のところまで行ったのに。 Aduh, suara gue お母 tercekat さんが rasanya. 僕たちの腕の中で冷たくなっていった時、チボ神はどこにいたの？お母さんは最後の瞬間までチボ神に許しを求めてたのに。 Aduh. お姉ちゃん、みんな僕のことを賢いって言うけど僕にはわからないんだ。全ての雨がチボ神の許しと恵みだって言うなら、僕たちは一体どれだけの過ちを犯して死ぬためだけに生まれてきたんだろう。 Aduh, nak, kamu nggak salah. Emang dunianya aja yang jahat. Tenang, nak, kamu nggak salah. Sumpah kamu nggak salah. Yang salah emang dunianya aja. Nak, kamu itu nggak salah, nak. Emang dunianya aja yang salah. Dunia yang salah, bodo amat. 申し訳ありません。 Apa? ア Oh, イリス kenapa? 家のファイルにはそのような役者の情報はないようです。お見せいただいた写真に一致するものもありません。 Seniman siapa? Aduh, gue masih nangis. 想定の範囲内でもう少し聞かせてほしいんだけど、普通人が夢の中に入るときは Fire of 痕 Fire? 跡が残るものだ。ドリームプールの記録のことでしょうか。装置はリアルタイムで心拍数、血中酸素濃度、体温などのバイタルサインをモニタリングして統計を取っておりまして、異常データはファミリーによってフィルタリングされています。また不適切な行為を発見した場合は直ちに対応措置が取られることになっています。 Gue masih nangis sama yang tadi. Gimana? Capek gue. Ceritanya si Aventurin ternyata menyedihkan sekali ya. 申し訳ないのですが、ホテルにはその権限がありません。そうした情報はハウンド家が一括管理しておりまして、具体的な問題が発生した場合にのみこちらに転送されるようになっているのです。 Terus gimana ここじ sekarang? ゃ何もわからないみたい。 Betul. 少なくとも次に誰に会えばいいかは分かったわ。ついでにハウンド家に事件について聞けるしね。 Bloodhound, kayaknya gue tahu. Oh, Gala nggak sih? いろいろありがとう。そういえばロビンさんは大丈夫？私たち彼女の公演をすごく楽しみにしているの。 Waduh, kita belum ngasih tahu ya kalau Robin mati. それはどういう意味でしょうか。ロビンさんがどうかされたんですか？調和セレモニーの準備は順調に進んでいますので特に問題はないと思いますが、彼女ならきっ
と素晴らしい公演にしてくださるでしょう。 Hanya berharap semoga tidak ada pertunjukan berdarah nanti di depan begitu. Kesone. Iya ya. Pertunjukan berdarah nggak tuh? やっぱり誰もロビンさんのことを知らないみたい。驚くことでもないけど、 Oh iya kalian udah tahu ya, terus nanya dong. そのホタルって子も謎めいて Betul るわよ betul. ホテルのシステムでも彼女に関する情報が見つからないなんて。密航者だとしてもピノコーニに来た後は偽の身分が必要になるでしょう。 Nah itu dia. 彼女は遺産争奪戦の参加者なのに、一体どうやって Elio 誰にも気づかれずに無境の中に入れたのかしら。 dari Elio. ホテルの客室にあるドリームプールの他に夢の中に入る方法ってあるのかな。 Entahlah. Guardian or メモキーパーは常人には理解できない能力を持ってるから、ピノコニーの記憶域なら水を得た魚のように動けるでしょうね。 ya 実際ブラックスワンがそれを証明してくれたわ。 makanya そして尖閣ハンターのハッカーが信じられない方法で無境ホテルの封鎖を解いてみせた。しかも ya 現場を見た彼女によればホタルの事件の裏でも性格ハンターたちが jadi mungkin itu si SW ya, si Steel Pro カ Wolf. レーオブリコレクションに性格ハンター、確かにどっちも可能性はあるね。じゃあカンパニーはピノコニーを手に入れようとしてるなら何かしらの準備とかしてるんじゃない？ Iya sih. 君たち一体何者だ。 Hah? What is it? ブラボー作戦チーム指定の位置に到着。武力避難作戦実行準備よし。やらな。やれ。 リーダー、もしかして酔っ払ってるんですか？ Tahu lu mabok. お前に何がわかる。この方が効率的なんだ。総監に見つかりさえしなければいい。報告後回しにしろ。わかったか？ Oh bertindak dulu lapor kemudian. Kayaknya gue tahu deh itu siapa. してください。 Kayak pernah dengar tuh berita tuh, bertindak dulu baru lapor. ってしまったんです。重大規律違反リストに自分の名前を載せたくはありません。 Hah? Planet beku. Oh, あれ見て、 gue tahu kayaknya tuh. 今の声って Oh kan ベ Blobok. ロブルグにいたカンパニーの連中じゃない？ Kayaknya iya. 宿泊客の皆様、スターピースカンパニーがホテルで特別業務を行うことになりました。避難担当のスタッフに従い指定された安全なエリアへ向かってください。 Hah? 指示に従っていただけない場合、強制措置を講じます。 Iya, apaan sih kok ngeselin? Ngatur-ngatur. 痛い思いをしてもすぐ忘れるんだから。仕事中に飲んじゃダメだって言ったでしょ。 Oh, topas. 君たち今すぐ彼を部屋まで引きずっていって。後で会議を開くからね。自己報告書の書き方を確認しておくように。 Oh, semuanya pada berkumpul ya. Halo, halo. トパーズ、まさかピノコニーで会えるなんて。 Ya, ya, ya. 久しぶりだね、請求列車のみんな。君たちのことはアベンチュリンから聞いて。 Ya. Kenapa? Hah? Kenapa tuh? 大丈夫、彼らの言う通りにして。できるだけファミリーとの衝突を避けて、どんな行動をとるにしても事前に私に報告すること。はい。見ての通り、ピノコニーでカンパニーは歓迎されてなくて、ファミリーの友好的な態度も表面的なものなんだ。 Hahaha. かつての辺境の監獄が今では Jadi sekarang カンパニーの seperti 社員に縛り IPC 付け yang てる。 ditahan ya. 招待状を持ったアベンチュリンだけがパーティーへの参加を認められて、私たち同行者は夢に入る資格すらないから現実のホテルに泊まるしかなかったの。 Ya percuma dong. Mendingan ke hotel yang だか biasa らアベ aja. ンチュリンさんはあちこちで協力者を探してたのね。無境の中ではカンパニーの援助が期待できないから。 Nah iya, bekerja keras sekali ya. 彼の状況はあまり芳しくないって聞いてる。そういえば
君たちはファミリーが不利になる調査を手伝ってるんだよね。無境の外で何か助けが必要になったらいつでも言って。カンパニー Gue は bingung mau pakai IPC atau 大 enggak. 切にする主義 Jujur だから。 aja staff-staffnya baik-baik sih itu kayak Topaz atau kayak yang lain. ちょうどハウンドたちに IPC-nya 事件 kagak. について聞こうと思ってたところなの。 Iya. もしかしてもう彼らと接触してる？ Itu pinball ya? Oh enggak, Li. それならちょうど私の後をつけてきてる人たちがいるから直接聞いてみるといいよ。よかった。これで私から目をそらしてもらえる。ずっと監視されてて Sekalian 待 ya. ってたんだよね。 Kebetulan sekali. Spellbound. Gue kira bakalan ada sesuatu. アベンチュリンと取引してみてどうだった？大変だったんじゃない？ Iya, jujur aja itu あの人はああいう ngeselin. スタイルなの。オール・オア・ナッシングが口癖でね。いつも親しげにしてくる一方で取引相手を危険な道に誘い込む。やり方は人それぞれだから余計なことは言わないでおくけど。でもアベンチュリンは本当に運がいいんだよ。手がけた案件はほとんど成功してるし賭けにだってほぼ負けない。だからピノコニーを取り戻す件についても Ya, 期待して kayaknya るんだ。 gue ngeliat untuk pertama kalinya si Aventurin kalah berarti gitu ya. 2つの事件については残念だけどあんまり情報を持ってないの。詳しいことはみんなに調査を続けてもらうし Ah, か gue ない。 ngerti sih. Kalian kan di sini kayak lagi liburan doang ya. Jadi oke. Hai kalian. 俺たちは長官からの命令を実行してるんだ。お前何の用だ？ Ingin mengobrol. 私たちは前にミスを犯したからな。その穴埋めをするのに手一杯で今は他のことに構ってる暇なんてないんだ。カンパニーの幹部であるトパーズを監視して彼女がピノコニーにいる間はホテルレバリーの外に出さないようにする。 Oh, lu yang kayak 今度 sama は相手を間違えてない Firefly. ぞ。 Oh. Iya, gue ingat. あの時ホタルを追いかけてた2人か。 Kenapa lo belum Lo ambilin cutter tuh. Kita bertemu lagi. Halo. なんでお前がまた因縁をつけに来たのか？今度は Enggak, 近づいたりし tenang ないぞ。 aja. 用があるなら早く言え。そうじゃないなら邪魔するな。 Ini あ loh んたた tadi. ち知り合いだったんだ。はあ、あんたってなんでどこに行ってもお前に Jangan ボコ nanya ボコに gue した相 Maret. 手に会う Emang の？ dunia ini begitu sempit Maret gitu. Udah makan belum? Enggak lah. Urusan di mana dia? Di そ mana う dia? そう、うちらファミリーのためにいやいや殺人事件を調査してるんだ。 Tuh あ betul んたたち betul. の上司と事件について話せない？それはこら、保安官がドリームボーダーから戻ってくるまで何も話しちゃダメだって言われてるだろ。 Wow. Dia baru saja itu. 何が殺人事件だ。でたらめ言うな。そうだ。話すことなんかない。帰れ。 Kasar sekali. 今 Gak 日 boleh は gitu 正気はない dong. みたいね。でも上司がドリームボーダーに話してくれたわ。 Iya, udah dibocorin soalnya. なら直接その保安官に会いに行けばいいんじゃない？多分 betul この子 betul. が言ってたギャラガーって人でしょ？ Namanya Gallagher betul. Dasar kalian bodoh. Hah. Bisa ngobrol nggak? 話すことなんかない。帰れ。 Yuk. Di mana itu? I'm in the water. Please help me. 本当に厳重な警備。きっとあいつらも
で大変なんだろうね。 Ini di mana ya? ギャラがどこにいるんだろう。 Menurutnya Cedric, orang tua yang baik hati. Aduh, baik hati banget. クラーディアさん、やっぱりここにいたんだ。 Kayaknya pas lagi bahagia banget ya. Oh, itu Gallagher, baru aja. そこの2人、この先では今ハウンド機が調査を行っている。 Ah, kita penting soalnya. Iya, kita penting banget di sini. Jadi kita itu sebenarnya. 灰色の髪のお前、 Hah? どこかで見たことがあるよ。 Gua? Aduh, gua terkenal banget ya di sini. ピノコニーでどんだけトラブル起こしてるの？ Aduh, Maret jangan gitu dong. Aku jadi malu. Oke. Itu aku Clocky. 自分で似てると思ってる？ Gua mirip Clocky tahu. Ini, gua kasih tahu ya, い Clockwork. やいやいや、本気で言ってる？ Lu nggak percaya kan? Nih, gua lihat こ nih. の前のやつだ。努力だの友情だのクロックトリックだの叫びながら、金髪の子と一緒に俺を殴っただろ。 Dia mengingatnya. Tenang. Kita. 今回は何があっても見逃さないぞ。帰ってくれ。さもないと Hah? 土下座してお願いするからな。 Ini kenapa jadi kayak atau aku akan berlutut demi padamu? この人に一体どんなひどいことしたの？ Gua nggak sejahat itu ちょっと jujur. 待って。私たちはフいやァミリーいやいやが発行した書類を預かってるの。あんたたちの調査に協力 Ah, する。 makasih Mami, Meko kamu emang yang terbaik. ギャラガーさんに会えるよう便宜を図ってもらえないかしら？ Ya, そのギャラガーってのは一体誰だ。もう何人もその名前を口にしているが。 itu そういえば、 petinggi その灰 kalian. 色の髪のやつも Emang 前に namanya 言ってた。 siapa? Namanya Gallagher kan? ギャラガーがあんたたちを派遣したんじゃないの？ Tahu tuh. 俺たちは保安官に派遣されてきたんだ。それ以上のことは言えない。 Lah, kalian nggak tahu namanya? だからそれで合ってるじゃん。うちらはその人に会いたいの？ Tahu namanya itu ダメ Gallagher. だ。ファミリーの名誉に関わることだから、誰も通さないようボスに言われてる。 Udah pakai kekuatan kita aja. さあ、帰ってくれ。わざわざお互いを困らせる必要もない。 Hei, lu itu harusnya ngerti siapa 迷 yang 惑を bos かけ di てごめんな sini. さい。行きましょう。他の方法を考えた方がいいわ。 Alah, kecewa. そうだ。あんた Ya. えっと Nah, itu maksud gue, pakai kekuatan gue. この人を心変わりさせたんだよね。 Betul. もう一回やってくれない？そのクロックボーイの不思議なマジック。 Tentu saja, emang saya itu kan itu, inilah yang ya. Inilah yang kutunggu-tunggu. Boleh. Oke. Saya kan anak baik hati dan rajin ファミリーの menabung. 名誉に関わることだから、誰も通さないようボスに言われてる。 Diam 分かったら kamu nak. 帰ってくれ。 Oh, seorang sudah sampai. Betul. Kupastikan kamu jadi senang. Yeay. さて、今は何時だ。 Jam berapa ya? Aduh, sekarang jam berapa ya? もう定 Jam 時だ。 setengah 9. 現場する Sekarang の itu だ。 saatnya pulang. 誰も俺の邪魔をするな。 Betul. Yeay. Pulang. Yeay, saatnya jadi Fenty, minum-minum, pulang, jalan-jalan. Yeay. Anjay. Aduh, Clocky pasti ngeliatnya jadi itu. あんたのクロックトリックってちょっと危険かも。 Ih, keren tahu itu namanya. 少なくとも彼が私たちを止めることはなさそうね。 Keren kan gua? 行きましょ Gila. そのギャラガーって人を探して Hai, 事件の詳しい話を聞かないと。 siap. やけに騒がしいと思ったら、あんたらだったか。 Hehe, よう halo. こそ。こんなところまで来てどうかしたのか？ Jadi, ceritakan. Ngapain gue yang cerita? こ Marah. んにちは。 Manggil ギャ kok. ラガーさん。 Nah, その唇からして私たちがここに来ることは Tuh, 分かってた tuh. みたいね。 kita sampai harus gunain kekuatan gua loh. 姫子さん、そう気を使わないでくれ。俺に3なんかつけなくていい。
Kan biar formal. 私の名前まで知ってるの？ Wow. ああ、知らないわけないだろう。あんたらは有名な請求列車 Betul. 乗客 Pintar, で時計 kamu の dapat 客人なんだ 100. 1 juta% kalau kata 俺は Senku. 黄金の時で一度そいつに会ってる。 Ya. あの時は銀髪の女の子も一緒にいた。 Ah, itu. あの子のことは本当に残念だった。 Kok lo tahu? Kok dia tahu? Entahlah. Iya. それも私たちがあんたに会いに来た理由よ。 Betul, betul, betul. 列車としてもあの子の死を見過ごすことはできない。だからファミリーに協力して真相を明らかにすることにしたの。彼女のためにも正義を果たしたくて。 Betul. まさか七死人がファミリーとつるんでるとは。これが運命のいたずらってやつか。 Ya kayaknya berita tentang Maret berita tentang si Firefly mati di sini ピ kayaknya ノコ itu に ya. ファミリーを嫌うやつなんざいないからな。 Gitu kah? どんなに美しい夢に抵抗しようが、その時が来れば名残惜しくなる。暖かい場所から出たいと思うやつがいると思うか。そんなのはバカか子供か、正気を失ってるやつだけだ。 Jangan ditanya. Oh my god. 何かをほのめかすような言い方ね。まさかそんなつもりはないさ。 Ah, bohong kamu. 事件について話したいんだろう。 OK、 それならついてきてくれ。ここは話をするのには向かないから。 Oh, ada 場所 tempatnya を kah? 移そう。 Oh, ribet sekali. Hah? Selain siapa? Sisi siapa lagi nih? Wah, pakai perspektif siapa lagi nih gua? Banyak sudut pandang ya. Lebih kompleks rasanya. あんなに恐ろしい事件が起きたというのに、この夢は今も秩序を保って動いているのか。調和のファミリーを除いて、ここまで巨大な建築物を維持できる勢力は他にいないだろうな。 Oh. ファミリー自体も巨大で完璧な建築物と言えるだろう。まるで生きた心臓のようだ。ファミリーのメンバーたちは自分を身体のピースの一つだと考えている。唯一の子は共通の理想を囲むように集まり、その指揮に従い、それぞれの役割を忠実に果たす。自分を捧げると同時にその恵みを受けているんだ。面白い例え方だ。それこそがピノコニーの美しい夢が長く存続している根本的な理 Ini 由。 kalian lagi kencan atau apa sih? だが人間の体には終わりがある。それは神の体も変わらない。 Oh iya sih. 巡回レンジャーの言葉とは思えないな。 Gue bingung 事 ini 実を sebenarnya 指 maksudnya 摘 apa. しているだけだ。ベルトさんなら私よりもその意味を理解していると思うが。どうしてそんなことを言うんだ。美しい夢は崩れつつある。しかしそれは特定のアイオンや派閥、あるいは特定の客人のせいではない。その崩壊は人間のある種の性質によって必然的に起きているんだ。そしてそのことを認めようとしないファミリーの姿勢が無意識のうちにそれを加速させてしまっている。 Begitu. 何の代償も苦痛もない。安楽と快楽だけの無境に精神を浸らせていると、人は徐々に壊死に近づいていく。自分では極楽の中で生きていると思っていても、 Mobil apaan sih? 死は決して変えられない結末だ。しかもその壊死は伝播していく。 Mereka lagi ngomongin apa sih? 一つのピースの異変がやがて建築物全体を揺るがすまでになり、破壊を呼び崩壊させる。最後は
人々が自由のために作った美しい夢がかえって自分たちを閉じ込める檻になる。今回の旅ではかなりの収穫があったんだろう。俺に話してくれないか。 Ini kenapa jadi percakapan orang tua ini? Percakapan para sepuh も kah? ちろんまあ私が覚えていることが前提条 Begini 件 Nona Acheron yang kalau udah jadi pikun. Itu gua. Hah? Waduh. Pertarungan lagi kah? Yang bener aja. Waduh. ただの癖だから気にしないでくれ。過去にあった出来事のせいで私は少し忘れっぽくなってしまってな。この刀を鞘から抜いている時だけその Jangan sampai kejadian MC terulang lagi soalnya. なるほど。君の好きにするといい。 Gua kan jadi agak waspada gitu. これで十分だ。ピノコニーで起きたことは全てはっきりと覚えている。 Gue kira dia bakal ditebas lagi, Cok. Gue yang kaget nanti. Daybreak 黎 ya. 明の時、そこには無境の基盤を加工するための超過工場があると聞く。無境の華やかさの裏には創造の工場がある。労働者たちは日々夢の中で不思議な品を作り出しては現実に戻って豪華な客室とはかけ離れた寝床で休息をとっているんだ。だが彼らはそれで十分だと言っている。不思議な夢こそが最高の報酬なのだと。私はそこで一人の少女に出会った。彼女は成人したばかりで本来なら美しい夢を存分に楽しむ年頃だ。そして彼女の最大の願いはいつか黄金の時に移り住み自分の手で織ったきらびやかな服を見ることだった。だがある理由によって彼女の願いを叶えることは難しくなってしまった。それでも私は何とかして彼女に服を届けたんだ。緊迫の時、そこはピノコニーの貨幣の中心だと聞いている。ああ、緊迫の時は要塞のような金融街で無境の経済の心臓だ。ルーサン家のピピシ人たちがその運営を担い貨幣という血液を巨人ピノコニーの各所に送り届けている。あそこでは誰もが立派な装いをしていて足早に歩いていた。地元のピピシ人たちは自分たちの子孫が緊迫の時で働くことを何よりも願っているんだ。 Jadi Gilded 他 Power 人と itu ya 話を itu しよう ya とする人に apa は sih? 出会わなかったな。だから私は交差点に立ちただ人々が鋼鉄のジャングルを風のように通り抜けていく様子を見ていることしかできなかった。彼らは稼いだルーサン兵を銀行の金庫に入れるためだけにそうしていたんだ。その金庫を彼らが再び開けるかどうかはわからない。そういえば緊迫の時を去る前、身なりの整ったピピチ人が空から落ちてくるところを見たんだが、それでも周囲の人々は彼のそばを通り過ぎていくだけだった。 Aku bisa aku bisa makan. Berarti kayak orang PPC-nya とてもロマンチックだと mungkin 聞いたことがある。 itu. 君が見てきたことを教えてくれ。ベルトさんも聞いたことがあるかもしれないが、あそこはトワイライト号という大型船が夢の海に停泊していて歌と踊りが絶えない場所だ。私はそこで何年も前に去った夫の帰りを港で待ち続けている老婦人に出会った。
Terus? 止まった時の中で彼女は数えきれないほどの時を待っていたんだ。Wow. 湿った海風に吹かれながら彼女は自分の青春について語ってくれた。富とチャンスを求めてピノコニーに来た多くの人々のように、彼の意識は夢の海の底に消えてしまったそうだ。 Cinta yang やが menyedihkan. て小舟で沖に出て話を続けようと提案され、私は彼女と一緒に船に乗り込んだ。だが彼女は Jangan-jangan dia lompat. 口を開くことなく、ただ海と空が交わる水平 Dia 線を lompat kah? ぼんやりと見つめているだけだった。結局私たちはそのまま砂浜に戻ったんだ。流行、贅沢、消費主義の無教、黄昏の時、俺の仲間もそこを訪れた。なら夢を実現するため、あるいはすでに夢を実現した人々がそこで金を湯水のように使い、全てをかけるところを見たはずだ。 Impian itu bisa diperjualbelikan. あらゆるものに値段がつけられ、 Menyedihkan sekali. 全てが売買されている。夢そのものすらも。私はそこで自分自身を競売品にしている一人のオムニックに出会った。誰かが競り落とせば定められた期間と規則のもとで、彼は買い手のあらゆる指示に従う絶対的な所有物となる。そのオムニックは合計12回競り落とされ、私は彼の13回目のオークションに参加した。それは私が見た中で最も盛り上がった回だったが、 Loh, もう彼 kok に gitu? 目を向ける者はいなかった。そしてそのオークションで彼は落札されなかった。 Gagal dong. Ini dia jual apa? これが私のこの旅の浅い見聞だ。 Kau pasti seharusnya sekarang udah nenek-nenek ya. 以前ある人に言われたことがある。ピノコニーは昔はこうではなかった。ピノコニーがこんな風であってはならないと。私は宴の星の現実と無境を歩き、何度も明ける闇を見た。人々のために時が止まり、精神の豊かさと貧しさもそれぞれの尺度で永遠にとどまっている様を。だから美しい夢の崩壊は必然だと思う。 Ah, もしかしたら kaget gua. その全てを変える方法があるかもしれない。そうかもしれないな。だがもしこれが人々の望む世界であり、生命体が眠りにつく理由なのだとしたら、 Kalau私たちは inilah それ alasan を変えるべ kenapa きなのだ kehidupan ろうか。 memilih untuk tidur, harusnya kita tetap berusaha mengubahnya. Hah? Berarti kalau inilah alasan kenapa kehidupan memilih untuk tidur, terus kenapa kita harus mengubah? Hah? Ntar dulu aku pusing. Ini story-nya terlalu berat, Rama. Kalau lu ganggu-ganggu nanti pikiran gue melayang. Jadi diam aja lu. Nggak ngerti kah? Iya emang. ヨミさん、今度は俺が話をし、 Oh gantian. Oke, gantian guys. 俺の故郷に一人の男がいてな。世界が癒えない傷に苦しんでいた時、彼はある決断を下した。世界中の人々の夢を紡ぎ、それらの夢を互いにつなげ合わせ、自ら背負うことで一人の巨人、精神のアダムを作り出したんだ。 Hah? その後 Makasa その巨人は天と地の間に立ち、世界全体の存続の柱となった。だがその代償として、前に進むことが難しい人、前に進めない人は永遠に未来を失うことになってしまった。彼らは
災いも苦痛もない夢の中で眠り、男が想像した理想郷で安らかな生涯を送った。そして精神のアダムは人々の目覚めたくないという願望によって不滅の存在となった。ああ。今あなたはここに立っている。つまりその男は失敗したということだ。 Aduh, dia bener lagi. Gue inget ceritanya 人は常 HIR に未 apa 来に向 namanya かって Hanka 進み ini. 続けなければならない。人間の弱さが人々の歩みを止めることもあるかもしれないが、本当に前に進めなくなった時、人間は必ず自分自身を救おうとする。 Iya. そしてその男も決して失敗したわけじゃない。彼はその世界の全ての人々と同じように人間の可能性を心に刻んだんだ。彼は神話における太陽を追うものだ。天に向かって飛び落ちることで最終的な勝利を迎える。彼は太陽の前にたどり着くためだけに空高く登っていった。そこは誰も到達したことのない場所だ。太陽に近づきすぎた彼はそこで溶けて海に落ちるが、その後は Setelah itu 無数の人々が彼の体を越え、より高い空へと飛び立っていく。 oh. 七死人の開拓の精神にふさわしい Ya. な。ありがとうベルトさん。おかげであなたが何を確認したいのかが分かった。宇宙には似て非なる世界が無数に存在している。そしてその世界には似て非なる人々も無数に存在する。 Betul, betul. 私も旅をしている時、異なる世界で姿の似た旧友に出会い、彼らの運命が既視感のある軌跡をたどっていくところを見たことがある。 Gue tahu apaan. だからこそあなたに伝えよう。完全に同じではないが、あなたが描いた物語は私の過去と重なるものがある。そしてその底の見えない夢の中で Oh. 私はその男の命を終わらせた。 Hah? 私一人の手で。 Hah? 私はあなたの知っている人ではない。故郷もあなたたちの世界のように幸運ではなかった。 Oh. それは残念だ。いや、あなたの疑念を晴らせるならそれで構わない。だがそれでも聞かせてほしい。ヨミさん、遵守の表彰のもとで君を導いてきたのはどんな力なんだ。ベルトさん、その質問に答える前にさっきの話を続けてもいいか。 Hah? Yang mana? あなたの比喩が気に入った。確かに鳥は生まれつき飛ぶことができるが、遠い昔彼らの祖先は地上から空を見上げることしかできなかった。彼らは遥か遠く天の外から届く Gila, 光 langitnya が bagus banget. 雲を貫き大地を照らす様を見ていた。そして鳥たちは何度も何度も何世代にもわたり翼を広げ空高く舞い上がり太陽に触れようとした。なぜならそこに太陽があるからだ。ではそうして最後の鳥がついに空に舞い上がった時、光の果てにあるのが太陽ではなく光を吸い込むブラックホールだったことに気づいたとしたら、 Oh. Dia な lagi ぜ nyusahin 私 diri たち sendiri は ya. 光に向かって飛ぶのだろうか。 Game berat guys, game berat.
Game berat ini. Game berat. Hah? Aduh, perspektif mana lagi nih, Cok? Black Swan? Halo? Moshi Moshi. 久しぶりだな。ピノコニーを楽しんでるか？は？ヨミ。 Akeron? この声はさっきのコンスタンスじゃないわね。彼女の仲間かしら。あんたが何者で何を企んでるかは知んねえけど、俺の弾丸はすぐにあんたを見つけ出す。その前にピノコニーで看護家を見つけて低種に質のいいやつを用意してもらった方がいいぜ。偽物。 Hah? Penipu? 偽物。なるほど。彼女は読みを追っている他の誰かに私の居場所を教えたのね。あなたは誰？ああ、相手を間違えたか。ホーリーベイビー、あんたは誰だ？私はガーデン・オブ・リコレクションのメモキーパーよ。おお、すげえじゃん。俺そういう強いタイプ好きなんだよな。あんた、あの偽物のボディーガードか、それとも他の何かか。 Waduh. まあ、どっちでもいいけどよ。あんたにも銃弾を Ngelawan 一 Memo 発残しといてや Keeper るか dia ら、 mau-mau aja. 首を洗って待っててくれよな。 Seriously? 何を言っているのかよくわからないけど、あなたはヨミという巡回レンジャーを知ってるのね。あなたに聞きたいことがあるの。遺言状を書いてほしいのか。いいぜ。書き出しはどう Kenapa する？ penjahat itu selalu kayak gitu sih? 遺言状なんかじゃないわ。彼女が一体どうやって巡回レンジャーになったのか知りたいだけよ。 Hah? 彼女は遵守の運命を歩んでなんかいない。あなたこそ遵守の運命の後人。そうでしょ？ねえ、教えて。ヨミは一体何者なの？ Jadi orang-orang masih pada nggak tahu dia emanator nihility ya? オーケー、まさか味方だったとはな。ホーリースイート。 Waduh. どうやら俺はマジで運がいいらしい。もうすぐピノコニーに着く。メモキーパー、アステナのホワイトオークを買って温めといてくれ。それで乾杯しようぜ。 Ih, ini anak banyak BCT anjir. んなもん誰も知らねえよ。だがあんたが単純な答えだけ求めてるってんならいいだろう。クッションになる椅子を用意しといてくれ。あのヨミって女はな、存在するはずのない指令だ。 Yang tidak seharusnya ada. Emanator yang tidak seharusnya ada. Hah? Keturin lagi? Serius? Gue ya kesuara dari tadi bolak-balik mulu, gue sudut pandang. 顔色が悪いな。それともそれも君の演技か。 Ah, よくまた僕の前に顔を出せたね。 gue juga 俺 sakit こ hati そ sih が kalau 君の望む結果だと dihianatin. 思っていたんだが、何しろ僕は君が言ったように忠実に自分の役割を果たしたのだから。 Wow. もうダメだと思った時は僕に声をかけてくれ。凡人院の天才が僕の遺体を引き取るつもりかい？それは光栄な話だな。 Wow. 戦略投資部の連中も君の訃報を真っ先に受け取りたいと思っているはずだ。忘れるな。君は二度と彼らに会うことはできない。この任務は今僕の手に委ねられている。 Ha わ ha かった。 ha. じゃあ今すぐ報告を入れてくれないか？アベンチュリンは万全の準備を整えた。17システム時間後に成果を受け取りに来いってね。またそんな大口を。調和にとらわれている状態でどうやって任務を遂行するつもりだ。
Ya juga. サンデーとの会話で僕はファミリーの中に裏切り者がいると確信した。ピノコニーの秘密はその人物の手の中にある。 Anjir nih anak otaknya masih jalan anjir walaupun tadi dari berapa kali di apa pojokin tuh. 謝礼金も取り戻せたし、ホテルレバリーに足を踏み入れてからここまで順調にことが運んだことはない。 Wow. 勝利まであと一歩なんだ。 Aku butuh 1% kepercayaan diri anak ini supaya aku bisa jadi lebih 自 percaya 分 diri. の惨状を復唱しているようにしか聞こえないな。 Iya. それも負けを認めるのを拒否するよう Sepertinya な dia tidak terima 極 kalau め dia て bilang 強情 dia gagal. 僕に言えることはこれだけだ。忘れたのかい？君は僕を一度裏切ってるんだよ。 Yap. 教授。自分の行くべき場所に行くといい。僕はカンパニーの戦艦に包囲されるピノコニーを見たくてたまらないんだ。君も欲しかったものは手に入ったんだろう。 Tuh. ああ、だがどうするつもりだ。その謝礼金の入ったバッグの中に低軌道支援を呼べるビーコンでも隠してるのか。 Haha. Kayaknya nggak gitu deh. それはどうだろう。まあでも僕が死の瀬戸際にお金を配ろうとしている理由。 Wah, kamu baik hati sekali membagi-bagikan duit. Aku juga mau, aku juga mau. 君は完全に狂っている。どうしようもないギャンブル。 Iya. 狂ってるか。もしかしたら僕はとっくに狂ってたのかもしれないね。 Penjudi yang aneh memang. もういい。これを持っていけ。死ぬ直前にそれを開けるんだ。 Wih, そう apa すれ tuh? ばきっと僕に感謝するだろ Hah? これはなんだ？処方箋か？ Saran medis? Lah hilang. 君はドラマ性ってやつをよく理解してるみたいだね、教授。 Hahaha. Aduh, ngeri. Otot pinggang, Mak. 手 Ngeri. がかり一つくれないなんて Wow. やってくれるな、あの羽頭め。 Sunde jahat ya. でも Gak juga. あの密航者のために落ち着きを失っている君たちの様子は僕の推測を裏付けてくれた。 Hah? この後 Hujan kekayaan. Ih, lu lagi bagi-bagi duit. Aku juga mau. 全ての人々の頭上に降らせよう。 Aku lagi butuh buat upgrade soalnya. Apa sih lu? Gua gak suka. Untuk Ikaru. Ini masih lama. Harusnya bisa sih. Bisa gak sih? Gue takut memori gue penuh. Bentar dulu, cek tadi. Bisa. Palingan 1 X lagi. Bisa. Kacau sekali nih editingnya. Jadi pakainya si siapa ya? Pakai oh gua tahu. Entah kenapa level Yan Kingyo 75 anjir. Kayaknya gara-gara pas itu lagi gua itu nggak tahu. Yan King gua nggak guna soalnya, jadi gua pakai aja gitu. Atau enggak ini aja. Nah. Tapi nanti ini gua mati. Nah. Pakai Clara nggak ya? Pakai coba. Siapa ini penyanyi dari Planet Mania? 準備の歌が銀河で歌い継がれるようにするために私の公演を応援してね。 Iya, enggak, cerita baru lebih tepatnya. Enggak juga, ini baru gue jalanin lagi ceritanya. Jaga. Nih, kasih duit 綺麗 nih. な宝石。でもこんなに素敵なプレゼント。 Oh iya dong, lagi dermawan saya. Biasalah, uang kaget, anggap aja gitu.
美しい夢の中で誰かが貧しい思いを Betul. するとこ Lagi bagi-bagi ろは見 duit たくないか biasa ら lah. Jadi Willy Salim, kita jadi Willy あ Salim. なた Tahu nggak? Lu udah sukses nggak? 優しいのね。 Gitu. そういうことなら受け取っておくわ。ありがとう。 Apa 初め Rama? ましてのお兄 Jadi さん。 Ata. 今度時間 Iya があった dikit ら aja, jangan banyak-banyak. Oh gitu, emang gitu. Gak tahu. うんきっと行くよ。ところでついでに教えてもらいたいんだけど、死にまつわる逸話って聞いたことないかな。 Hah? 死それは怖い言葉ね。 Iya sih. 美しい夢には似つかわしくない。 Dia kan nggak bisa mati. 実は僕はタブロイド紙の記者で、今はピノコニーの階段について調べてるんだ。君も知ってると思うけど、こういうのって怖ければ Wow, 怖 kamu いほど pasti 注目 pandai されるだろう。 berbohong. だか Enggak. ら何か知ってることがあるなら少し話を聞かせてほしいな Awok って。 awok. ただの噂でよければ、死とは関係ないけど、現実のホテルではお客さんが眠ったまま起きなくなったことがあるらしいの。 Oh. Hah? Oh iya. 原因不明の昏睡だったみたいだけど、幸い最後は意識を取り戻したんだって。それはそう Oh, よね。 jangan-jangan だってフ Firefly. ァミリーがお客さんを守ってるんだから。 Kan dia kayak mati gitu terus hidup lagi kali di dunia nyata. ありがとう。今の話で十分だよ。スペのご加護がありますように。 Ah. 眠ったまま起きなくなった。夢の中で脳が死んだ時に現実の体で起こる反応に似てるな。 Iya kan? 後半の意識を取り戻したっていう言葉さえなければよかった。 Setidaknya lu belum mati tuh. Ini cuma mati di dunia mimpi doang. 頭の中に何かあるような感じがする。調和の影響が出始めてるのか。 Gitu kan? Terima kasih Nona. Cacok orang yang oh kira orang yang muntah anjir ternyata enggak ke dia. Kecil-kecilan. Kenapa kita harus kecil-kecilan? 世の中は乱れ、人々の心も変わってしまった。 Nih lagi bagi-bagi duit biasa. Kan dermawan. ああ、わかったぞ。これは何かのいたずら番組だ。 Gua bukan tiktoker yang ada yang lagi terkenal atau apa itu enggak ini beneran lagi bagi-bagi duit tenang 朝から晩まで木をてらうことばかり考えている。 enggak それでは serius ダメだ。本当に面白いシーンとは心 waduh で Kak 作 kakek り ini 出す kayak も lagi の mau なのだ。 menasihati ya guys ya 面白いシーンならもうすぐ始まるよおじいさん。でもその前に少し聞きたいことがあるんだ。この夢ではどこで死を見つけられるか知ってるかい？ wow これはまた死を恐れない若者か。忠告しておくが、自分の emang ada orang 考え lain を進んでいるとは思わないことだ。 lah 死、そんなテーマはとっくに廃れている。ドクター・エドワードのところで買ったことがあるが、なんというか hah 一点限りの高級 Dr. な特 Edward 命 yang 機 mata だ itu という割にはくだらないただのおふざけばかりだった。 oh ひどい出来で目がたくさんある怪物に腹を刺されるところから始まり、その後は高層ビルや明かりがぼんやりと見える以外、 monster dengan sekujur mata itu mah yang kemarin siapa namanya Mim iya 他に何があるというんだ。ピノコニーの映画産業の実力には期待しない方がいい。あいつらはそういう作品を前衛芸術と呼んでるんだぞ。 serius 笑えるだろう。そうだね。邪魔してごめん。いい一日よ。 wow 目がたくさんある怪物。 kan あの記憶域ミームに似てるけど、高層ビルと明かりは死には何の関係もなさそうだ。多分
噂で作り上げられた夢の泡だろうな。 Kenapa jadi sulit ya 頭 rasanya? の中の声が強くなってる。 Aduh, otak gue juga makin pusing anjir. 近づいてるみたいだな。 Gue mikirin semua ceritanya terlalu berat untuk saya. Tidak. Boci drop kah? Kamu itu anime ya? Yang suka bawa gitar, tahu nggak? Enggak ya. 酔っ払えば夢を見なくなるが悩みが消える。やっぱり俺は詩人になるべきだったんだ。 Lu kenapa dah? それを Oh iyalah. お人よしに会えるとは思わなかったな。 Ya gue lagi emang baik ya. 俺を哀れんでるのか。 Enggak. まあいい、どうでもいい。 Betul. Asalkan kita punya duit semuanya itu gampang. それがこの無教の真理だろ。 Wow. スラーダは飲みすぎない方がいい。体に良くないからね。 Betul. Mabuk kebanyakan itu tidak boleh. お前の言う通りだ。だがその前に Iblis? スラーダの悪魔に会ってみたい。 Hah? スラーダの悪魔。その話詳しく聞かせてもらえるかな。 Apa tuh? いいぞ。それはな、 Hah? 首の太い Kuda laut berleher panjang. Kuda laut setengah あいつら jerapah. が言うにはそれは酔っ払いの前に現れるのが大好きだそうだ。特に道端で酔いつぶれてるおおバカ野郎の前にな。 Oh, 面白い。 lihat dia udah gila. 確かに面白いね。教えてくれてありがとう。 Ya. ファミリーに入る前はみんなこうして苦しめられたのか。僕の脳を証拠として送りたくなるな。 Aku juga pusing. Pusing. Tolong aku. Hei bapak, kamu keren sekali. Berototnya. Kamu pasti saudaranya Gallagher ya. Gila. Kamu itu kayak Wesley kalau di Genshin apa tuh namanya Wolfey. Gitu. 安全にはご注意くだ Temannya さい。何か危険なことがありましたらハウンドがいつでも力になります。 Siap. Lagi nggak bagi-bagi duit bang. Ambil. Kenapa? あなたは体調が優れないようですね。 Tidak perlu bang. したらホテルに連絡して強制的に覚醒させることもできますが。 Ini cuma lagi pengen bagi-bagi いや duit. 大丈夫。まだやるべきことが残ってるから。でもありがとう。わかりました。無理はしないでくださいね。何かありましたら Siap. いつでもハウンドにお声掛けください。実は聞きたいことがあるんだけど、ピノコニーで一番優秀なハウンドとして君は密航者と接触したことはある？密航者？ピノコニーに密航者なんているはずないじゃありませんか。 Belum? どこでそんな話を聞いたんですか。 Lah, そっか。 kirain わかっ berita た。じゃ Firefly. あお仕事頑張ってね。やっぱりファミリーはカンパニーに何も教えてくれないな。 Iya kan? そんなの当たり前か。 Pelitnya. Bang. Sabar ya Turin, emang gitu penyakitnya. Kanker ya kamu. Disuruh gambling. Oh, kamu mau kebantu nggak? 私と話がしたいんですか？構いませんが、デリケートな話題はやめてくださいね。 Enggak, kok ini mau ngasih duit. お金を持っている人ほど夢の中で豪遊するものですが、 Betul. 自分から他人に教
お金をあげる人は初めて見ました。 Haha, anggap aja cara baru lagi ngikutin tren TikTok. あなたも体を覆う金箔を分け与える王子になって溶鉱炉で鉛の心臓を溶かしたいのですか？ Hah? Lu kira ini dongeng? 王子だなんてそれは持ち上げすぎだよ。僕はただこの宝石で君にあることを教えてもらいたいだけさ。 Ayolah, kembali ke 君 tentang ほどのキャリ kematian. アを持つ調査報道記者なら死とも接触したことがあるんじゃないかと思ってね。あら、あなたも好奇心旺盛なんですね。 Ada lagi? Lagi? Siapa? それは私が業界に入った時に一番やりたかったテーマなんです。でも局長からストップをか Oh, けられてしま lu って juga penasaran. その局長は何て言って君を説得したんだい？理由は大したものじゃなくて、ただそんな根も葉もない都市伝説を報道したら私たちは三流メディアだと思われてしまうと言っていました。 Oh. よく考えてみたらそれも一理あるかと思いまして、誕生日にろうそくを吹き消すと悪夢の幽霊に取りつかれるとか、そんな報道をするのは正直プロの仕事とは言えませんからね。 Ya juga sih. それは何とも不思議な話だね。いずれにしても話してくれてありがとう。 Ya, semoga hari menyenangkan. Tahan bentar, Turin. Tahan sebentar. Kita masih harus perlu bagi-bagi duit. Bagi-bagi duit itu yang utama, Turin. Sabar. Ingat kata tuki toko orang. Satam, kan satam. Tadi gue mau ngapa ya? Lupa. ごめん。てっきり僕の後ろにある何かを見てるのかと思って。 Di belakang lu gak ada siapa-siapa, anjir. Nih, duit. これは僕へのプレゼント？ Ayah, 何かの間違いじゃないか。 emang cuma orang-orang terpilih 大した doang. 金額でもない。 Betul, betul. ささやかなものだけど受け取ってくれると嬉しいな。 Duit. 本当に？まさか僕が他の人からプレゼントをもらえるなんて。 Betul. 僕の両親じゃなくて。 Ambil lah. ありがとう。本当にありがとう。 Sama-sama. 落ち着いて。実は君に少し聞きたいことがあるんだ。 Bisa itu beli makanan. やっぱりか。 Hah? 何を知りたいんだい？僕の父さんのこと？ Ayah, それ ibu と nih. も母さんのこと？ Hah? Ngapain gue nanya hal yang どっ pribadi ち gitu? でもないけど僕が聞きたいのは無教の中で死に関する話を聞いたことがあるかってことさ。 Betul. へえ、君も僕の父さんと同じことを言うんだな。父さんも危険はどこにでもある。夢の中でも油断してはいけないって。 Jangan samain gue sama bapak lo. 父さんはオムニックだから夢に入る方法が有機生命体とは違うんだ。だから仮に危険なことがあっても無教の中では僕を守れない。 Intellitron. Kayak tadi diceritain sama Acheron tadi. 身の安全も父さんに守ってもらわないといけないなんて。僕は本当に父さんに遠く及ばないな。 Oh, itu Intellitron yang dibilangin kalau lagi buat apa sih tuh tadi そ yang の gak laku tuh? も Apa っ sih? と楽観的になってもいいんじゃないかな。ルリどうもハリも照らせばbetul. 光るっていうしさ。 Tuh, motivasi dari Turin langsung, motivator. スラータの悪魔、夢の中の危険、悪夢の幽霊。やっぱりファミリーが約束した美しい夢の中では死が人々の興味をそそる Bentar, ini 話題である ngomongnya こと makin は gede 間違い anjir. ない。 Tolong. 所詮噂話、あまり役に立ちそうなものはないな。 Ngomongnya makin gede. そろそろバッグの中身が底をつきそうだ。最後の幸運な人に会ってみよう。何かサプライズがあるといいんだけど。 Ngomongnya makin gede. Aduh. 花火が言ったことを覚えてる？
君たちツガンニア人はマンホールの中にいるのがお似合いだって。 Hah? あちこちこそこそ嗅ぎ回ってるみたいだけど。 Kok lu tahu? そんなに死の匂いが魅力的なの？クジャクちゃん。 Sparkle? Kok tahu? 君か。ロビンが死んだ後、テレビに現れた代役は君だってことにもっとロビン早く気 gadungan づくべきだったよ。仮面の愚者。 Hahaha. 君、ファミリーに呪いをかけられた Kebetulan ん tadi でし gue ょ？ lagi pakai sparkle sih. あんなあからさまのヒントをあげたのにな。口の聞けない人を仲間にしてみたらって。こんな Betul. 簡単な言葉なのに。その結果はどう？君は失敗したどころか自分を犠牲にすることになった。確かに口の聞けない人を仲間にするようにとは言ったけど、君自身が率先して口の聞けない人になれなんて言ってないのに。ほんと、人の親切を無駄にするんだから。 Waduh, kata-katamu nyelekit sekali ya. 花火より君の方がよくわかってるんじゃない？歌えない小鳥が目の前で死んでいくのを黙って見てたのは誰？もちろん君だよね、クジャクちゃん。 Hahaha. 僕が聞いてるのは口の聞けない人になるの意味なんだけど。わかってて聞いてるでしょ。もうすぐ君も彼女と同じように永遠に口を聞けなくなるってことだよ。 Gak boleh gitu, Sparkle. でもまあ、 Tahu 花火 aja と kalau して jadi は mayat. それも悪いことじゃないんだけどね。だって Date. 僕が真実に触れようとしてるからだろ。 Ya, semacam. 愚 Ho 者。 apa? 僕がこんなチャチなバッグを持って街中で安っぽい宝石を配ってたのはなんでだと思う？全部君に見せるためさ。僕がうろたえればうろたえるほど君を釣れる可能性が上がる。ずっと君を待ってたんだ。こんなに頑張ったんだからご褒美として答えを教えてくれてもいいんじゃないか。 Oh, jadi ini apa namanya, lu bagi-bagiin duit. Berarti kalau gue bagi-bagiin duit juga nanti Sparkle keluar nggak? なんで花火が君を助けないといけないの？ 君は Karena ピノコニーを大混乱に陥らせたいんだろう。僕にはそれができる。ただ一つだけ確かめたいことがあるんだ。あの時君が僕に言った口を聞けない人っていうのは本当にロビンのことだったのか？ Robin? Itu burung? Robin? もしいいやって言ったら？ ありがとう。 Oh. その言葉がこんなに親切に聞こえたのは初めてだ。 Hom? なるほどね。花火君を見くびってたみたい。でもそれがどうしたっていうの？ Oh. 教えてあげる。口の聞けない人って定義に当てはまる人はもともと2人いたの。でもロビンは死んじゃって、もう1人はまだピノコニーにいるけど、多分もう君には見つけられないだろうね。 Jujur gue masih bingung ini kita lagi ngomongin siapa. 愚者、今なら確信を持って言える。僕は最初から正しい道を進んでた。 Siapa sih orang yang itu satu lagi? Satu lagi 今 Robin, の satu 僕 lagi に足り siapa? ないものは2つだけ。一つは真実の裏にある意味。もう一つはそれを明らかにする方法だ。 Aduh, kalian yang terlalu pintar apa gue yang terlalu bodoh sih? そっかそっか。よかった。また花火の大好きな工場っぷりを見せてくれる気になったんだね。 Gila, jadi kelihatan pinter banget tuh gue. ってことじゃないの？ Nenek, betul kan? いや、
これまでに見つけたさまざまな痕跡からそれが確実に存在することは証明できてる。それで十分だ。今挙げた2つの問題の答えについては17、16システム時間あれば全てを明らかにできるだろう。 Waduh, waktu kita sempit nih. 16システム時間本当に足りるの？ Oh, それならもう少し君を焚きつけてあげようかな。 aku dibantu dong kan. これあげる。これは花火のコレクションの相互保証破滅ボタン。花火も同じのを持ってるんだ。花火か君のどっちかがこれを押せば、もう一人はすぐにピノコニーもろとも爆発するの。 Waduh. Ini peledak dong. も Bom. し君が本当にカンパニーをピノコニーに引き入れたくて我慢できなくなったら、ゲームテーブルそのものをひっくり返すの。 Waduh. Kita lagi megang bom, guys. 最初か Oh ら my やり god. 直せばいいんだから。カンパニーってそういうの得意でしょ？ Ah. だからどうしようもなくなった時はそれを押して。もちろん花火に連絡してくれてもいいけどね。 Yeay, layanan menjelang 最後 kematian. の気遣いだと思って。 Makasih loh. そんなに危険なのか。ファミリーは君の言葉を真に受けなかったんだね。そうじゃなければ君がこれを持ち込むこともなかっただろう。Gila. 君は花火にはそれができるってことだけ知ってればいいの。 Itu intinya. 残念だけど君の提案は断らせてもらう。君のおもちゃが本当に役に立つかどうかわからないし、僕は君の言う口の聞けない友人を探しに行くつもりもないからね。まあその人がまだピノコニーにいるって聞けたのは嬉しかったけど。 Gue masih kesel siapa teman bisu itu. 後のことは自分でどうにかする。ファミリーの崩壊を祝うためのショーを用意するんだ。クライマックスでは高い壁が崩れ落ち、人々が目覚め、口の聞けない人も再び声を発することになる。 Oh. その時が来たらボタンを押して盛大な花火で盛り上げてくれ。それじゃあまたね、ルシャ。 Oh. I don't know why, but この後に及んでまだそんな大口を叩けるなんて。でも約束だよ。 iya. 絶対花火をがっかりさせないでよね。 Entah kenapa gue jadi pengen kayak Sparkle terus ngeliatin ini semua pertunjukan kayaknya seru banget gitu ya. Hah? Turin? Lu kenapa? 35番。そのお守りは気に入ったか。 Jimat. 商品コードもお守りになるのか。 Hah? 黙れ。発言を許可した覚えはないぞ。 Udah? スガンニアのハイエナめ。あの黒いスーツの連中は多くを語らなかったからな。お前が一体どんな手段を使ってあの大虐殺を生き残ったのかは知らねえ。だが俺はお前が幸運だと思って買い取ることにした。今後お前とお前の運は俺の財産だ。分かったか？お前への最初の命令は至ってシンプルだ。俺はお前の他にも34人の奴隷を買った。そいつらとゲームをしろ。2日間生き延びることができればお前の力が本物だという証明になる。 Hah? 狂ってるな。 Dia gila. ただの検品だ。 Serius? 購入費用が無駄になるのが怖くないのか。 Cerita apa sih? 金なら有り余ってるからな。金髪小僧。
世紀奴隷市場にはお前みたいな身の程知らずなクソガキは腐るほどいる。だがお前は見た目が悪くない。だから大勢の客がガリガリに痩せたお前にかけてるんだ。 Ini cerita apa sih? さあ行け。 Gue kesel, ini 俺を cerita 質 apa 問させるな anjir? よ。 Capek. いくら使った？あ？なんだって？僕の価格さ。一体いくらで僕を買ったんだ？知りたいか？ Hah? いいだろう。 Koin tembaga merah 知 apa り tuh? たいなら教えてやる。 Aduh, gue taunya kredit doang lagi. タガンバだ。 あんたと賭けをしたい。 Waduh, udah tahu lagi nih. 60の半分、30。もし僕が生きて戻れたら、それを僕にくれ。 Hah? 賭けるかい？ Serius? 俺と賭けをしたいだと？なかなか骨があるじゃねえか。 Oh. だが悪いな。それはできねえ相談だ。奴隷、自分の立場を忘れるな。お前にはテーブルに着く資格なんざないんだよ。お前はただのチップ。他人に握られて投げられるだけの命だ。さあ、主人のためにもっと多くのチップを持ち帰ってこい。それができないなら二度と帰ってくるな。 Ah, ini sebenarnya cerita apa sih anjir? 俺の顔に泥を塗るんじゃねえぞ。ラッキーボーイ。 Wah, ntar dulu lo mainin dulu bentar. Cerita apa sih anak anjir? Ini cerita apa sih? Gue あ kesel. んたが来るなんて珍しいね。ちょっと友人が訪ねてきてな。 Gue udah 今少 tertekan し時間 loh あるか bacanya. シボン。私なら一日中暇してたよ。いらっしゃい。ようこそバーナイトメアへ。 Ya, メニューには何でも kan 載って udah るけど juga nanti ス aja ラ lah ダ mau は tutup ないん pintunya. だ。ここではあんなつまらない飲み物なんか置かない。 Lu kenapa sih minta あと ditutup mulu バー pintunya? の中にあるものはどれも売り物じゃないの。ここで買えるのは喜びだけ。 Ya, お客さん sih. の心からの笑顔しか見た Biasanya くないか bagus ら banget. ね。何が飲みたい？すぐに用意するよ。見て、かっこいいお姉さん。セーバルと同じタイプだ。 Hah? セーバルって誰？ぜひとも紹介してほしいね。 Orang. 聞こえてた。 Hahaha. あん Lu まり sih. そいつらをからかわないでくれ、シボン。お前の手を煩わせるまでもない。今日は俺が腕を振るおう。年を取ったから少しはリハビリしないと、かつてのなりわいを忘れちまいそうだ。飲み物の材料はどこに置いてある？ Hah? それなら全部カウンターの下にあるよ。せっかく遠くからお客さんが来てくれたなら、今日はスペシャルドリンクを振る舞ってあげたら？ Itu di kepala lu kayak Ah, di sono kayak tsumori si da. Robin sama お前ら si Sunde. ちょっと手伝ってくれないか。バーの中を探して好きな材料を持ってきてほしいんだ。 Hah? Ah. Hah? 事 Oh 件 ya. の話をするなら長くなるだろうから、お前らに合ったカクテルを用意して、 Nah, gitu. カスタムメイドで Kita ノン nggak suka アル yang コールだな。 beralkohol. Stay halal, バーの brother. 中？使える材料は全部カウンターにあるんじゃないの？ここは無教だよ。かわいいお嬢さん。 Oh. あんたが望めばどんなものでも飲むことができる。安心、 Wah, 上、 unik juga ya. 迷い、嫌気、どんなものでもあるの。うちのことかわいいお嬢さんって言ってくれた。 Hahaha.
Udah Maret udah. 現実世界でもカクテルはただの酒と食材の融合じゃない。バーテンダーはカウンターの雰囲気を捉え、技術とストーリーをつなぎ合わせ、ちょっとした神秘と期待を加える。 Emang kitanya kalau udah bartender jago, udah jago aja. そうすることでお客さんと一緒にそれぞれの人生の味を作り出せるんだ。 Oh. つまり何が飲めるかは運次第ってことだ。まあまり深く考えるな。 Ya, 迷いは楽しむ上での大敵だからな。 betul betul. Kamu dapat berganti antara peta normal dengan pandangan nih finality. Ah, apa nih? Ah. Ini apaan? Kayaknya gua mabuk deh. Gua dapet sesuatu nggak sih? Kayak Duh kan kebuka yang baru di mana ya? Oh. Aku masih nyari yang custom. Udah lah. Udah dimarah-marahin.